êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk êmuh hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei anak Đêga čư̆ čhiăng drei ênguôt snăk. Kyua ya ngă, Yuăn ba kơ drei, jing Yuăn ba kơ drei klei huĭ hyưt, klei hnĭng ênguôt, klei čŏk hia, msĕ snăn. Dŭm anăn yơh Yuăn klin ba, amâo mâo klei tŭ dưn ôh. Snăn yơh si ngă, ih dlăng wĕ, tơdah anak Đêga čư̆ čhiăng drei knhâo mbruă, drei ƀuh Yuăn klin bi mdjiê hĕ, msĕ Y-Thim Ƀuôn Yă hlăm ƀuôn sang kâo. Y-Muăn Y-Ñuôl, drei ƀuh ênguôt snăk, ung thư dạ dày ngă êa drao. Leh Y-Thim Ƀuôn Yă, giám đốc bảo tàng mă dhŏng tlŏ hĕ. Drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh yang Hồ Chí Minh lač hdĭp mtăp mđơr, mdrŏng sah, trei mđao, amâo mâo dŏ mdrŏng sah ôh, amâo mâo mtăp mđơr ôh, amâo mâo dŏ mơak mñai ôh. Jing dŏ huĭ hyưt, dŏ hnĭng ênguôt, dŏ čŏk hia, yang Hồ Chí Minh ba ênguôt snăk găp djuê êpul ah, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn hruê anei, diih kâo drei bi hmăng snăk. Ya ngă, drei dôk bi hmăng Yuăn klin srăng lŏ ƀơ̆ng bom Mi tal dua dơ̆ng, drei bi hmăng snăk diih kâo kơ klei anăn. Ya ngă, tơdah amâo mâo lŏ mâo ôh klei Yuăn klin čah mtuh dlưh rai djuê ana Đêga, adôk ƀiă amâo mâo lŏ sui ôh, amâo mâo 10 thŭn ôh. Snăn amâo lŏ ƀuh djuê ana Đêga ôh. Drei dlăng hruê anei, si ngă, sang drei dôk kơ drei mă, pưk drei dôk kơ drei mă, hma drei dôk kơ drei, jih jing pưk hma Yuăn klin leh, sang Yuăn klin leh, lăn Yuăn klin leh. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh jih jang klei anăn ih kâo drei bi hmăng snăk kơ Yuăn klin mčah mtuh dlưh rai. Kyua ya ngă ƀrư̆ ƀrư̆ leh mơh ƀiădah ih dlăng nik. Snăn si ngă, aduôn aê ñu lač leh. Anak Đêga čư̆ čhiăng mdê hŏng hla kơ Yuăn klin Việt Nam. Yuăn klin Việt Nam mdê hŏng hla kơ Đêga čư̆ čhiăng. Knông lăn Yuăn klin ñu mdê hŏng knông lăn anak Đêga čư̆ čhiăng. Anak čar Đêga mdê hŏng knông lăn čar Yuăn Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn aduôn aê ñu lač leh. Snăn yơh, klei anăn diih kâo drei bi hmăng snăk. Ƀiădah si ñu lač, dŏ anăn srăng truh sĭt aduôn aê, arăng amâo mâo thâo hlăp kăn thâo lêñ rei. Msĕ snăn. Snăn yơh, ih kâo drei bi hmăng snăk kơ klei anăn. Kyua ya ngă hrăp leh Yuăn klin dôk bi mdjiê, hrăp leh Yuăn klin dôk bi dlưh, dôk bi rai, dôk bi mčah, dôk bi mtuh drei ênguôt snăk. Kyua ya ngă drei ƀuh leh, msĕ si kâo lač mrâo anei. Tơdah mnuih knhâo mbruă drei, Yuăn bi mdjiê, tơdah drei ƀun plei Yuăn dôk mưč, tơdah ti rưč Yuăn čuh čôč. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh, klei blŭ djuê ana Đêga drei. Krô Yuăn tuh êa mda Yuăn ti knăt čăt jing Yuăn bi mdjiê ƀun plei Yuăn dôk mưč. Amâo mâo lŏ soh ôh. Snăn yơh hruê anei, pưk drei, hma drei, sang drei, đang phê êmô kbao, jih jing dŏ Yuăn leh. Msĕ snăn, ih dlăng wĕ. Snăn yơh drei ƀuh hdĭp ênguôt snăk. Ñu ba kơ drei amâo mâo mdê hŏng dŏ êruê kwiêng ôh, dŏ hlŭt, dŏ brŭ, dŏ jhat anăn tăm ih ñu ba. Ñu amâo ba dŏ tŭ dưn ôh, klei djiê, klei čŏk hia, klei hnĭng ênguôt, klei huĭ hyưt. Ih dlăng wĕ. Klei hdĭp ih ñu mă jih lăn ala ih. Ih ya dŏ lŏ mâo. Ih đăo Aê Diê ñu mă bi mdjiê hĕ ih. Lăn ih ñu mă hĕ kơ ñu hŏng ih lŏ hdĭp. Bơ ih hdĭp hŏng lăn yơh, ih nao hma yơh. Ñu nao mă hĕ lăn ih, nao bơ hĕ đang phê ih, msĕ ti sa Êa Blang. Leh anăn msĕ drei ƀuh ti huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk, leh anăn ti ƀuôn Ea Yông, leh ti ƀuôn Mrông. Drei ƀuh si ngă, ênguôt snăk. Snăn yơh, digơ̆ ur čŏk ur hia. Đa đa thâo bĭt anôk hưn, đa amâo thâo bĭt ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, hruê anei drei ƀuh si ngă ti krah ƀuôn Dhă Prŏng, nao bơ hĕ êlan digơ̆ nao hma. Digơ̆ lač kơ ñu tăm iêu pôlis tỉnh Đắk Lắk mă tăm ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Ơ, si ar mâo ngêñ mă, si ar mâo krêñ mă, si ar mâo ruă ai tiê mă amâo luar ôh. Snăn yơh, jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă drei, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai bi rai djuê ana drei. Hŏng kahan yang ƀuôn drei Đêga FULRO anăn mơh năng. Hŏng êgăk niê kriêng yơh năng. Năng ih dih yơh hŏng wai mŭt mlô anei năng. Amâo mâo lŏ hlăp ôh yơh. Nah jih tăm yơh, yua ya ngă lăn drei, čar drei, si thâo ktư̆ juă hĕ drei, si thâo bi mdjiê hĕ drei, si thâo mă hĕ lăn ala djuh drei. Snăn yơh, drei ƀuh ênguôt snăk. Ih dlăng yơh. Adôk kahan yang ƀuôn, si ngă ñu lač, adôk FULRO. Ama mơh ñu iêu kơ drei lah. Ya ngă drei mâo ayŏng adei nao FULRO. Ama mơh ñu iêu. Ñu huĭ snăk adei mơh ñu iêu. Ñu mjhŏng alô. Leh jih nao čar Mi si ngă ñu lač, mày biết gì mày tăm ñu dơ̆ng ngă anei ƀuh yơh. Msĕ snăn. Ya ngă jih jang klei anăn jing drei ƀuh Yuăn klin anei. Klei jhat, klei ƀai, klei bi răm bi rai drei yơh ñu ba, amâo mâo klei tŭ dưn ôh, msĕ djuê ana drei gơ̆ thâo leh mơh, gơ̆ ƀuh leh mơh, gơ̆ lač klei ênguôt, klei hêñ, klei huĭ, klei hyưt. Yuăn lač dŏ xui xẻo hơăi ñu ba. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, ih kâo drei bi hmăng snăk, bi wĕ Yuăn klin dlưh rai, bi wĕ Yuăn klin čah mtuh. Snăn ƀiădah khua êmua diñu ăt ƀuh leh mơh, diñu lač mơh, msĕ si Hoàng Trung Hải ñu lač si ngă. Ñu lač lĕ, dah kâo mâo prăk, kâo amâo blei ôh lăn ti trung phần cao nguyên. Kâo blei ti Hà Nội, hŏng Sài Gòn, ih ƀuh yơh, anăn jing lăn drei. Tơdah kâo blei ti cao nguyên ñu lač, mâo mmông ñu lač. Ñu srăng wĭt ñu lač. Ti anôk, một cái nhà vắng chủ, ñu wĭt, ñu lač, ñu srăng tuh mčah dlưh rai yơh ñu lač. Ya ngă. Hruê anei ñu đuĕ djŏ leh. Ih dlăng wĕ, klei ñu blŭ anăn. Amâo mâo sui ôh drei ƀuh msĕ si Y-Sôl anăn. Ih ƀuh yơh, hjăn Y-Sôl đuč mtuh leh dua boh sang. Kyua ya ngă, ñu ƀuh êlâo leh dŏ anăn. Ñu thâo êlâo leh lăn arăng gơ̆, čar arăng gơ̆, si thâo jing lăn ih, si thâo jing sang ih, si thâo jing čar ih, ñu amâo thâo jing ôh. Ih ƀuh yơh. Ih mâo klei mĭn arăng gơ̆ mâo klei mĭn mơh. Ih knhâo arăng gơ̆ knhâo mơh. Si ngă huĭ ih kơ ñu snăk ưn, amâo jhŏng djiê ôh, drei jhŏng djiê, amâo huĭ kơ ñu ôh. Lač pă yơh. Đơ kâo lač pă snăn yơh. Amâo mâo kdŭn kơ ñu ôh. Kyua ya ngă čar drei, lăn drei, djuê drei, ana drei. Si ngă drei amâo mâo jing mâo lăn ôh. Si ngă drei nao jing hlŭn phung čô anak êđai yang êhô lĕ. Drei amâo jing hlŭn kơ ñu ôh. Brei ñu ƀơ̆ng grăng tơm tik anăn brei ñu ƀơ̆ng. Brei ñu ƀơ̆ng dŏ phao tuang. Bom knŏng anăn brei ñu ƀơ̆ng. Msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Si ngă, drei bi hmăng snăk, ñu mčah mtuh dlưh rai. Kyua ya ngă, lăn drei, čar drei, pưk drei, hma drei, êa drei, djuh drei, msĕ snăn. Snăn drei bi hmăng snăk. Snăn yơh, jih klei anăn, drei bi hmăng snăk. Kyua ya ngă, anôk drei, lăn drei, čar drei. Amâo djŏ čar Yuăn ôh. Ƀuh yơh. Snăn drei bi hmăng snăk. Kyua ya ngă, jih klei anăn ñu êlâo leh anăn êdei ñu srăng wĭt. Tơdah drei jhŏng, drei knhâo, drei thâo ñu wĭt. Ñu amâo wĭt ôh, amâo djŏ čar ñu ôh, čar drei. Snăn yơh drei mâo quyền drei iêu, hlei pô drei čiăng iêu. Brei ñu wĭt, ñu amâo wĭt ôh, brei ñu ƀơ̆ng bom Amêrik, msĕ snăn. Ñu wĭt mơh lah. Kyua ya ngă, jih jang klei anăn, ih kâo ih dlăng wĕ. Si ngă, drei yơh jing mnuih pô lăn, ƀiădah amâo jing mâo lăn ôh, drei yơh jing mnuih pô čar, ƀiădah amâo jing mâo čar ôh. Jing ba kơ drei klei djiê, ba kơ drei klei hnĭng, ba kơ drei klei ênguôt, ba kơ drei klei răm rai, ih ƀuh yơh. Lăn pưk, lăn hma, lăn êa, lăn djuh drei jih kơ ñu. Anôk buh pla jih kơ ñu. Hŏng êlâo hdĭp. Mă hĕ jih. Ñu yơh jing mâo lăn, ñu yơh jing mâo lăn čhĭ msĕ si ti huyện Cư M'gar. Phat hĕ kđi ih, đŭ hĕ ih, krư̆ hĕ ih. 2 tỷ mấy ñu lač ya 2 tỷ mấy kphê, digơ̆ mă pla, digơ̆ mă krih êa, digơ̆ mă gơ̆ mduôn leh ƀuh yơh. Leh anăn si ngă krư̆ 7 thŭn. Ƀiă dih 5 thŭn hlăm digơ̆ năm čô. Snăn si ñu srăng jing. Ih ƀuh yơh, anăn yơh, Đêga drei lač. Yuăn klin ktư̆ mjuă ngă jhat ƀai, Yuăn klin plah mă lăn ala djuh, Yuăn klin dôk bi djiê djuê ana Đêga. Dôk plah mă lăn ala djuê ana Đêga. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh diih kâo. Drei hmăng snăk jih jang klei anăn. Yuăn klin mčah mtuh dlưh rai. Yuăn klin Wĭt ti Hà Nội ñu msĕ snăn drei hmăng snăk. Si ngă drei srăng hưn hŏng aduôn aê. Drei viết một bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc leh arăng bi klin jih klei soh ñu. Arăng srăng lač kơ ñu hŏng klei klă, hŏng klei sĭt. Leh anăn ñu amâo wĭt ôh, arăng srăng mâo biện pháp. Drei kơ akâo, kơ akâo, kơ akâo msĕ si mniê djiê ung nao akâo mtao phat kđi ñu anei. Sa blư̆ mtao amâo nao, dua blư̆, dua blư̆ mtao amâo nao, tlâo blư̆, êma blư̆, 10 blư̆, mtao lač si ngă mniê anei bi rŭng nao drei. Mô̆ mtao lač, anak mtao lač, brei mtao nao phat kđi mơh lah, snăn mơh drei. Jih jang klei anăn êlâo leh anăn êdei ñu srăng dlưh, ñu srăng mčah, ñu srăng mtuh ya ngă ñu ktư̆ juă drei. Ih kăp dlăng, msĕ snăn. Ñu srăng wĭt Hà Nội ka truh mmông, msĕ snăn ơ găp pul. Snăn tinei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mtrang News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei lŏ si blư̆ lač jăk lu. Pul kru Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng kdrŏ. Ênuk êna, ênuk êna, lăn yang bang čar Êđê.